Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетигэр сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин саҕалыыбыт. Бүгүн атырдьах ыйын үһүс күнэ сэргэх сэрэдэбит саҕаланна. Ононтон бу кэмтэн ыла уһуктан сэргэхсийэн биһигинниин саха телевидениетигэр күн устата бииргэ буолун диэн эһигини көрөөччүлэрбитин барыгытын ыҥырабыт. Хас биирдии үүнэр күн барыбытыгар үтүөнү түстээтин, бүгүн күҥҥэ былааннаабытын барытын хайаан даҕаны ситиһиэххэ, ол онтон астынан дуоһуйан бүгүн күммүтүн бэрт ситиһиилээхтик үөрэ-көтө түмүктүөххэйин диэн эһигини барыгытын көрөөччүлэрбин ыҥырабын. 8 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмердээхпит. Бу нүмергэ эһиги бэйэҕит тэттик илдьиттэргитин уонна сонуннаргытын үллэстэҥҥит ыытаарыҥ. Ону биһиги хайаан даҕаны эфирбитигэр ааҕан иһитиннэриэхпит. Хаартыскалаах буоллаҕына өссө үчүгэй буолуоҕа. Уонна бүгүн өттө атырдьах ыйын үһүс күнэ, ол аата бүгүн аан дойдуга арбуз күнэ бэлиэтэнэр. Онон бу отону бүгүн эмиэ күнүнэн туһанаммыт арбуһу эмиэ сиэхпитин сөп. Отон дьэ үүммүт күҥҥэ халлааммыт туруга хайдаҕый? Ону билигин сиһилии билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн сарсыарда киин улуустарга 16 градус, күнүһүн 27 градуска тиийэ ылыйыаҕа. Илин эҥэр 18, күнүс 28, соҕуруу 14, күнүһүн 26, Бүлүү хүнүнэн сарсыарда өттүгэр 16 градус сылаас, күнүһүн 24 градуска тиийэ ылыйыа. Өлүөнэ ылын тардыытынан 15, күнүһүн 22, арҕаа улуустарга 16, күнүһүн 28, Халаман дигир улуустарыгар сарсыарда өттүгэр 12, күнүһүн 21, Дьааҥыга 9, 12, хотугулуу арҕаа улуустарга 7, 12. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 18 градус, салгын баттааһына 744 миллиметргэ тэннэстэ. Күнүс ата куораппытыгар хотугулар аттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 25, 27 градус буолара сабаҕаланар. Ити курдук биһиги сарсыардааҥы биэрэбитин салгыыбыт уонна бүгүн бүгүҥҥү таһаарыыга биһиги харчыны уурунуу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха эһиги бэйэҕит ыйытыылаах буоллаххытына биһиги ыалдьыппытыгар ыйытыыгытын ыытаарыҥ, онтон биһиги специалистан тустаах хоруйу ылыахпыт. Ол курдук бүгүн биһиги студиябытыгар Аргыс кредит, кредиттиир кооператив кэлэн ыалдьыттыаҕа. Итиэн өттө биллэрин курдук Владивосток куоракка бу быйыл бу күннэргэ Азия оҕолоро норуоттар иккилэринээҕи сэттис спортивнай оонньуу тиһигин быспакка ыытыллар. Бу күрэхтэһиигэ билигин дьэ биһиги Сахабыт сириттэн волонтердар хайдах үлэлии хамнаһы дьаларын туһунан биһиги эмиэ сиһилии билсиэхпит. Онон дьэ бэйэҕит ыйытылаах буоллаххытына эмиэ ыытаарыҥ. Уонуттан биллэн турар үгүһү сонуну биһиги корреспонденабыт эһиэхэ бэлэмнээтилэр. Онуттан өрүдэ буоларын курдук биһиэхэ биһиги саха телевидениетигэр хас күн ахсын 11 чаастан Азия оҕолоро норуоттар иккилэринээҕи сэттис спортивнай оонньууну быһа эфиргэ көрөр кыахтаахпыт. Онон бүгүн эмиэ 11 чаастан бу оонньууну көрөргүтүн умнумаҥ. Оттон саха киһитин сиэринэн сарсыарда утуйан турдубут даҕаны хайа туох онуннаахпыт диир үгэстээхпит. Маныаха тылы коллегабытыгар информационнай сулууспаҕа биэрэбит. Үтүө сарданан эфиргэ сонуннары көрөҕүт студияға Татьяна Филиппова. Бүлүүтээҕи быыбардыыр хамыыһыйа бэс ыйын 17 күнүттэн үлэни саҕалаабыта. Быйыл дойду үрдүнэн биир кэлим быыбардыыр күҥҥэ 14 нэһилиэккэ, Бүлүү куоракка уонна улууска баһылыгы талыахтара. Билигин быыбардыыр хамыыһыйалар үлэлиир сирдэрэ быһаарыллан, үлэ-хамнас ыытыллар. 34 быыбардыыр учаастак балаҕан ыйын маҥнайгы күнүттэн үлэлиэҕэ, оройуоҥҥа 18 тыһыынча кэриҥэ быыбардааччы баар. Бу күннээҕи туругунан бары быыбардыыр поселениеларга уонна баһылыктарга туруутан быыбар буолар буолла. Кандидаттар, альтернативнай кандидаттар бары баарылар. Ол курдук Бүлүү улууһугар түөрт киһи турарга документарын туттардылар. Бүлүү куоратыгар баһылыгар биэс киһи, Кыһыл Сыырга үс киһи, оннуттан тыаларга эмиэ икки поселенияҕа түөртүү кандидаттар уонна атыттарга иккилии үстүү турдулар. Онтон уйиктар буоллаҕына балаҕан ыйын бастакы күнүттэн уон хонук инниттэн үлэлиэхтээхтэр. Улуус дьаһалтата помещениеларын барытын быһааран дьаһал тахсыбыта. Быыбардааччы испииһэктэрэ испииһэктэрин кыттар дьоннор эмиэ ахсааннара чуоккайданан турар. Газ в моторы 2022 диэн автопробег саҕаланна. Быйылгы тэрээһини «Газпром» компания республика бырабыыталыстыбатын кытта сүрүннээн тэрийдэ. Владивосток, Санкт-Петербург хайысханан айанныахтара, оттон хоту өттүгэр сырыы Саха сиригэр буолуоҕа. Автоколонна атырдьах ыйын ахсыс күнүгэр Нерюнгригэ тиийиэҕэ. Онус чыһылаҕа Дьокуускай куоракка, оттон 13-үскэ Дьокуускай куораттан саҕаланан Ленскэйгэ түмүктэниэҕэ. Сонун тэрээһин соруга диэн айылҕа гааһын тимир көлөҕө уматык быһыытынан туһаныыны киэҥник тарҕатыы. Национальнай библиотека сүрүн дьиэтэ өтөрүнэн оҥоһуллубатаҕын оҥоһуллар. Бэс ыйыттан капитальнай өрөмүөн баран, маҥнайгы иккис этээстэрин саҥардаллар. Улахан өрөмүөнү диапазон хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннээн, билиҥҥитэ 30% бүтэрбит. Национальнай библиотека сүрүн куорпуһа 1973 сыллаахха арыллыаҕыттан быстах-ойдох өрөмүөннэнэрэ. Аана түннүктэрэ кыралаан уларыйбыттара, оттон билигин республика хааһынатыттан 30 мөлүйүөн көрүллэн, муостата, үрдэ, эркиннэрэ барыта оҥоһуллар. Канализация эмиэ хаттаан тардыллар. Өссө кинигэни харайар сиргэ 10 мөлүйүөн суммалаах вентиляцияны туруораллар. Өрөмүөн олорчу балаҕан ыйын 30 күнүгэр бүтүөхтээх диэн сорук турар. Истиэнэлэр иккис этээс, первый этээс шпаклевката, грунтовката бүтэн турар. Иккис этээс потолоктара батыми бүтэн тураллар. Под окраску диэн краскалааһыҥҥа бэлэм тураллар. Билигин була биһи дизайнер битин кыттыллаһыммыт истиэнэбит өҥүн, муостабыт өҥүн талыахтаахпыт. Бу дьиэ киириэҕиттэн саҥа үлэлээн баран тэмбиэхэ биллэринэн уонна бу кэнники уонча сүүрбэччэгэ вентиляция дьэн үлэлээбэккэ турбут эбит. Ону быйыл эмиэ хаҕа былырын проект оҥортороммут билигин уосы бүтүөт этээс бүтүннүүтэ үчүгэй проект оҥоһуллан вентиляция үлэлиэхтээх. Республикаҕа 300-тэн тахса оскуола саҥардыллан үөрэнээччилэри сырдаан көрсүөҕэ. Оттон сыл бүтүөр диэри 19 оскуола тутуута түмүктэниэҕэ. Билигин үөрэх дьылыгар бэлэмнэнэн үгүс үөрэх тэрилтэтигэр ититэр систиэмэни сайҕыыллар, уларыталлар. Маннык былааннаах үлэ 380 үөрэх эбийиэгэр ыытыллар. Республика кырыы сытар уустук суоллаах иистээх сирдэригэр үөрэх сайдыытыгар туһуланар судаарыстыбаннай программаҕа олоҕуран оскуолалары, уһуйааннары тупсараллар. Бу чааска сонуммут итинник тылы салгыы биир идэлээхтэрбэр биэрэбин. Коллегабар Татьяна Филипповаҕа иһитиннэриҥ махтанабын. Ити курдук биһиги компаниябыт информационный сулууспата бэлэмнээн таһаара сонуннарын күннэтэ эһиги nvk-онлайн.ru уонна як 24.ru сайтарга сиһилии билиэххитин сөп уонна ВКонтакте уонна Телеграм социальнай ситимнэргэ эмиэ биһиги баарбыт. Онно биһи компаниябыт сонуннарын тэҥэ биһиги каналбытыгар таххар биэриилэри эмиэ булан хайаан даҕаны көрүөххүтүн сөп. Аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нүмергэ бэйэҕит илдьиттэргитин, тэттик сонуннаргытын үллэстэн ыытаарыҥ, оттон бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаабыккытын барытын хайаан да ситиһэргитигэр уонна кыайан хотон бу күнү түмүктүүргүтүгэр эһиэхэ биллэн турар үүммүт күҥҥэ сулустарбыт сүбэлииллэр. Хой бэлиэлээхтэр айаҥҥа туруммут буоллаххына докумуоннаргын, харчыгын сэрэхтээхтик илдьэ сырыт, саҕалаабыт үлэҕин тиһэҕэр тиэрдэриҥ итиэннэ бэйэҕэр эрэ толору эрэнэриҥ сөптөөх быһыы буолар. Оҕус бэлиэлээхтэр дьон кириитикэтигэр кыһаныма, тылга-өскө киирэн биэримэ, соччо үчүгэйдик билбэт киһигин кытта алтыһа сатаама диэн сулустар сүбэлииллэр. Игирэлэр бэйэҥ күүскэр эрэнэ үөрэн, икки куобаҕы сырсаҥҥын сөптөөх суолгуттан халбаҥнаама. Араак бэлиэлээхтэр кумааһынньыгын иһинээҕитин солуута суохха кураанахтаама, ол оннугар сыаналаах, гынан баран улахан суолталаах мал атыылаһарыҥ быдан ордук буолуоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр бу күнү эрчимнээхтик атаар диэн сулустар эйиэхэ сүбэлииллэр, албын сурахха итэҕэйимэ, бириэмэни ыксатыма, санаабыт санааҥ салаллан иһиэҕэ. Кыыс бэлиэлээхтэр дьаныардаахтык, өрө көтөҕүүлээхтик үлэлиириҥ ирдэнэр, буола турар быһыыны-майгыны бүтүннүү бэйэҥ илэ илиигэр ыл. Ыйааһын бэлиэлээхтэр туохха барытыгар көхтөөхтүк кытын, бу күннэргэ үлэҥ, тус олоҕун туһунан ыраланарга үчүгэй кэм. Скорпион бэлиэлээхтэр уустук соруктары быһаарарга бэлэмнэн, чинчийэр үөрэтэр эйгэҕэ үлэлиир дьоҥҥо тыҥааһыннаах кэм. Охчут бэлиэлээхтэр үлэ күөстүү оргуйар, дьон ортотугар сылдьар охчуттар тас дьүһүҥҥүтүгэр болҕомто ууруоххутун наада. Чубуку бэлиэлээхтэр билбэт эйгэҕэр хардыы оҥорортон куттаныма, барыта тэҥҥэ буолуоҕа. Дьылыбай көрсүһүүгэ бэйэҥ интэриэскин сатаан көмүскүүргүн көрдөр. Көрүлгэн бэлиэлээхтэр бу күн быһаарар боппуруоһуҥ эн олоххор улахан суолталаах буолуоҕа, бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ, араас хабааннаах былаан, сыал-сорук туруорунарга табыгастаах күн. Балыктар, бэһиэлэй эрчимнээх дьону кытта алтыһаҥҥын дуоһуйуоҥ, олоххо саҥа көрүүлэниэҥ. Сүрэҕэлдьээмэ, барыта санааҥ хоту баран иһэр. Ити курдук сулустарбыт этиилэригэр сиэттэрэҥҥит бүгүҥҥү күннээҕи былааҥҥытын чочуйан биэриҥ, оччотугар кыайыылаах-хотуулаах, ситиһиилээх буолуоххут диэн биһиги эрэннэрэбит. Хас биирдии үүнэр үтүө күҥҥэ биһиги үтүөнү баҕарыахха, оччоҕун тукабыт биһиэхэ 100 төгүл 100 бүк эргийэн кэлэрин умнумуоххайыҥ. Оттон дьэ, биллэрин курдук быйыл биһиги республикабытыгар от от үлэтин от бэлэмнээһин уопсай былаана 443 тыһыынча туоннаҕа тэҥнэһэр буоллаҕына, бу былырыыҥҥы көрдөрүүттэн 12 бырыһыанынан үрдүк. Онон дьэ бу күннэргэ биллэн турар биһиги дьэ ходуһаларга оту бэлэмниир үлэни ыыта сылдьабыт. Маныаха дьэ бу нэдиэлэтээҕи туругунан от бэлэмнээһин кампанията хайдах баран иһэрин билигин биһиги сиһилии билсиэхпит. Ону билигин сэргээн көрүөҕүн. Билиҥҥи туругунан уопсайа 104 тахха га охсуллан турар. 120 тонна от кэбиһилиннэ. Билиҥҥи туругунан 30 тыһыынчаттан тахха киһи оттуу сылдьар. Билиҥҥи туругунан былырыыҥҥа тэҥнээн көрөр буоллахха хаамыыбыт куһаҕан уһуктук иһэр. Бу кэнники бу кэнники күннэригэр күн халлаан туран от дьон күүскэ окко тоҕуста диэн сабаҕалаан бэлиэтээн этэбит. Онтон улуустарынан этэр буоллахха ыарахан балаһыанньа билигин биллэн турар Берхайан улууһугар буолан турар. Оннотон Кэбээйи улууһугар буолан турар. Билиҥҥи туругунан улуустар бэйэлэрин ааҕыыларынан былааннарыгар ырааҕынан тиийбэт улуустарынан бу кило бэлиэтээн олоробут. Оннотон улахан контролга ылан олоробут. Күн ахсын мунньахтары тэрийэбит. Оннотон ааспыт нэдиэлэҕэ бу Кэбээйи уонна Берхаянскай улууһугар баран кэрийэн, ходуһалары көрөн, туох үлэ ыытыахха сөбүн улууһу кытта сүбэлэһэн былааннаан кэллибит. Онуттан быйыл мобильный бригада тэриллэн үлэлии хамныы кэккэ улуустартан атын улуустарга бараар сылдьаллар. Онно ыраах хатар ходуһаларга от оттуурарга диэн тэрээһин бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Ол курдук оттон билиҥҥи туругунан 108 тыһыынча тоннаҕа оттуурга заявкаларын улуустар ыыталар. Күн бүгүн үп хаччыт пока баһарылыбакка турар. Билигин заявкалары бартын хомуйан, дьарыстаан хаччы көрүүтүгэр үлэгидиктаахпыт. Техас министерствота. Бу Берхаянскай улууһугар этэр буоллахха үп хаччы быһылыы тиийэн 5 тыһыынча бу чааһынай дьоҥҥо, эттэн аар тыһыынча тэриллээх хаһайыстыбаларга бу ыарахан балаһыанньа бу үөскээбитинэн отторун хааччыналларыгар атын регионтан, атын улуустан от таһыытын аччатар сыалтан үп хаччы көрүллэн үлэ барыахтаах. Ити курдук оттон биһиги хас нэдиэлэ ахсын өрөспүүбүлүкэҕэ от бэлэмнээһин кампанията хайдах баран иһэрин биһиги сиһилии тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтиттэн билсэбит. Онтон аныгыскы таһаарыы биллэн турар кэлэн нэдиэлэҕэ буолуоҕа. Бу кэмҥэ чэйдиэлэри көрөөччүбүт минньигэстик аһаан, сарсыардааҥы аһылыккытын эмтиэлээх буоллун, уонуттан сарсыардаттан аһаан сиэн күүс уохланаҥҥыт бүгүҥҥү күҥҥэ былааннаабыккытын барытын хайаан да ситиһээриҥ. Өссө төгүрүктүү хассарданан хассардааҥы саҥа күн биэри үлэтин салгыыр. Аҕыс 94 279 22 62 диэн WhatsApp нөмерге эһиги ичтерге кэлэллэр, онно билигин биһиги эмиэ тохтоон ааһыаххайыҥ, олус үчүгэйдик хаартыскалаан ыыппыттар. Ол курдук көрдөрүөххэ хаартыскатын манна биһиэхэ үтүө хассарданан барыгытыгар этэҥҥэ буолууну дииллэр. Ньурба Киирэбин олохтооҕо Акулина Ивановна күргүөмнээх отун үлэ оҕуруотун аһа үүнэн Ылдьыыҥҥа бэлэхтээтэ диэн бу курдук биһиги көрөөччүбүт Ньурба Киирэбиттэн маннык бэйэтин үтүө хонунун үллэстэр. Чахчы даҕаны бу күннэргэ үгүс хаһаайкалар бу курдук оҕуруот аһан өлгөмнүк ыланнар дьэ кыһыҥҥыга хаһаана сылдьар буолуохтаахтар. Уонна өттө биллэн турар дьэ сир астыы сылдьар буолуохтаахтар. Маныахаттан өттөн көрөөччүбүт эһиги үллэстиҥ сир аһа быйыл төһө үүммүтүй. Биһиэхэ оҕобор этэллэринэн сир аһа үчүгүйдүк үүммэтэх диэн этэллэр, онтон эһиги санааҕытыгар хайдаҕай? Чахчы үүммүт туу, үүммэтэх туу, өҥ дьыл кэлбит туу, хуохтун биһиэхэ эмиэ суруйан ыытаарыҥ. Итиэннэттэн биһиэхэ бу эмиэ илдьит кэлбит, ол курдук аймахтарыгар бүтэйдээххэ тиийэн Киирэнскэй Давид аан бастакытын окко көмөлөһө сылдьар диэн бу курдук эмиэ үллэстэн ыыппыттар. Маладьыас Давид ити курдук оттон дьонугар тиийэн туһа киһитэ буолан то кыһыннара онуттан үүттээх, эттээх бөҕө буолар буоллаҕа. Дьонун уонна биһиги оттон оҕолор ити курдук оҕо эрдэхтэриттэн от үлэтигэр сыһарын биллэн турар тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар үлэлиир специалистэр инникитин тахсыахтара диэн биһиги эмиэ эрэнэбит. Онто биэриибитин салгыбыт ол курдук Уус Майа улууһун Троицкай нэһилиэгин устунан Саха Энерго тэрилтэ дизельнэй электростанцияны үлэлэтэн хааччыйан олорор Суруналыыстар союзтара уонна Саха Энерго тэрийбит пресс-тур кыттыылаахтара Алдан өрүс үрдүгэр турар Троицкай сэлиэнньэтигэр электростанция үлэһиттэрин кытта көрүстүлэр. Электростанция үлэтин хамнаһын туһунан сиһилии кэлэр сюжекка көрүөххэйиҥ. Пресс-турбут сүрүн сыалыгар Троицкай нэһилиэгэр Айаннаарыбыт бу үһүс эбэбитин Алдан өрүһү туораан эрэбит. Өрөспүүбүлүкэтээҕи суруналыыстар сойуустара уонна Саха Энерго тэрилтэ өйөбүллэринэн тэриллибит Уус Маайа улууһугар пресс-тур чэрчитинэн уопсайа үс эбэни, Өлүөнэни, Амманы, Алданы туораан Троицкай биэрэгэр тигистибит. Бу кырачаан сүүстэн эрэ тахса киһилээх сэлиэнньэҕэ баар дизельнэй электростанция үлэтин-хамнаһын билистибит. Троицкай Уус Маайа улууһун биир кырдьаҕас сэлиэнньэлэриттэн биирдэстэринэн буолар. Бу кыра, дириҥ историялаах сэлиэнньэ урукку сылларга уотунан хааччыллыыта быстар мөлтөх этэ. Онтон 2019 сыллаахха диэри хаарбах туруктаах турбут электростанция үлэтэ билиҥҥи туругунан киһи билбэт буола уларыйда. Ол туһунан билигин сиһилии киирэн билсиэхпит. Уважаемые коллеги, как вы знаете, мы же проходим каждый год обучение там, в этом учебном центре. Вот у нас получает свидетельство очередное Сокольников Семен Николаевич. Семен Соколь 2020 сыллаахха электригинэн үлэлии киирбит эбит буоллаҕына, мантан ыла машинист дуоһунугар үлэтин салгыахтаах. Онно аҕабар иин кэлэ сылдьар этим. Манна условиялары бэйэҕэ көрбүккүн хаартыскатын хайдах үлэлии сылдьыбыттарын ол иннинэ. Ата мин кэлиппэр уже барыта ремонт кэнниттэн уже буолла. Ата иһин биирбитин кыра-кыралаан иһин биир үлэлии сылдьабыт эти туохтары политикалары иин уурабыт хайыбыт. Сүрбэччэ сыл идэтигэр бэриниилээхтик үлэлээбит Николай Агалишин Троицкай сэлиэнньэтин уотунан хааччыйар электростанция 2019 сыллаахха Саха Энерго тэрилтэҕэ киириэр диэри олус мөлтөх туруктааҕын туоһулуур, кэпсиир хаартыскалары көрдөрөр. Тыйыс усулуобуйаҕа тымныы станцияҕа үлэлиир этибит. Онтон билигин киһи итэҕэйиэ суоҕун курдук уларыйбыт дьиэҕэ үөрэ-көтө олус иллээхтик үлэлиибит диэн санаатын үллэстэр. Материал баатын бытаҕырбыттын курдук күүспүтүнэн оҥоро сылдьабыт. Баатын запчасть диэтэххинэ бабаартын биэрэллэр, ол иһин без проблем. Бу производственнай центрга киһи эрэ санаата үлэлиэх курдук коллективпыт онно биһиэнэ уосанан биир илии курдук сылдьабыт. Урукку сылларга хас күһүн аайы Петропавловскайтан Алдан өрүһү уҥуордаан линия тардан уотунан хааччыллар баай историялаах сэлиэнньэ электростанциятын 2019 сылтан өрөмүөннүүргэ күүстээх үлэ ыытыллыбыт. Саха Энерго үлэһиттэрэ бары күргүөмнээхтик саба түһэн электростанция дьиэтин ис-тас бараанын саҥалыы сырдаттылар. Үс саҥа күүстээх, кыамталаах дизель туран дьон-сэргэ олоҕо биллэ тубуста, ларь микроволновка курдук техниканан туттар буоллулар диэн маастар Владислав Шепелев үөрэ кэпсиир. Сейчас все обновили благодаря нашему начальству за помощь. Благодарность хочется объявить нашему начальству. То, что навстречу тоже нам пошли. Очень много сделано. Еще на этом не останавливаемся, еще будем делать дальше в перспективе. Ну, большая работа проведена, тут остальное еще будем дальше делать. Биһигини бу тэриллибит пресс-тур тухары арыаллыы сылдьыбыт олохтоох хаһыат эрэдээктэрэ Евсей Лугинов Троицкай сэлиэнньэтигэр үлэтинэн да, доҕотторугар-атастарыгар ыалдьыттыы да сотору-сотору сылдьар. Бу нэһилиэк урукку сылларга уокка эрэйдэнэн олорбутун үчүгэйдик билэр. 2019 сылтан олохтоохтор сылы быһа эргиччи уоттаах буолан туттар техниканы ылынан абыраннылар. Оттон электростанция өрөмүөннэнэн иһиттэн-таһыттан көстүүтэ тубуста диир. Станциялара даҕаны үчүгэй таһыттан иһиттэ көрөргө үчүгэйэ сүрдээх барыта иһиттэ автоматизированнай оннооттон итии киэҥ-куон сир үлэһирэ буолла диэн гынан туораттан да сылдьа көрдөххө уолаттар онно үлэлиир дьоннор үөрэ-көтө үлэлэригэр бараллар дьон да настарыанньата билин үчүгэй. Үс сылтан бэттэх Троицкай электростанцията Саха Энерго производственнай кинигэр бэриллиэҕиттэн нэһилиэнньэ олоҕо тубуста. Үлэһиттэр үөрэ-көтө, өрө көтөҕүллүүлээхтик үлэлииллэр. Станция үлэһиттэрэ кыра хаалбыты өрөмүөннээн, ситэрэн-хоторон биэриэхтэрэ. Дизельнай электростанция үлэһиттэрэ, Троицкай сэлиэнньэтин олохтоохторо Саха Энерго производственнай киинигэр махталлара муҥура суох. Сардана Худогизова, Александр Жуков, Саҥа күн, Уус Маайа, Дьокуускай. Ити курдук, соторутааҕыта Троицкай сэлиэнньэтигэр биһиги устар бөлөхпүт ыалдьыттаата. Салгыы даҕаны ол Троицкайтан бэлэмнэммит сюжеттар биһиэхэ баар буолуохтара диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччү билигин төн бары төлөпүөммүтүн ылыахайыҥ уонна хаартыскатын холбуохайыҥ. Тоҕо диэн эһиэхэ анаан билигин экранмытыгар QR код таххыаҕа. Бу манан эһиги даҕайан киирдэххитинэ, биллэн турар биһиги оҕолорбутугар сахалыы тылбаастармыт мультиктары көрүөххүтүн сөп. Санатабыт, түннүк.ру диэн сайт кини YouTube диэн сервис кэмиэ бар, манна киирдэххитинэ түннүк Саха Kids диэн хөрдэххитинэ эмиэ хайаан даҕаны булуоххут. Онон кытаатаҥҥыт бу курдук билиҥҥи туругунан манна Фиксики диэн аатырбыт бүтүн Россиятааҕы мультик сахалыы тылбаастынан сытар, ононтон оҕолорбутугар олус кыра хаастарыттан сахалыы эйгэни тэрийдэхпитинэ биллэн турар төрөөбүт тылбытын тылбытынан көҥүллүк саҥарар, уонна тылбыт симэлийэр куттала үөскээбэт диэн санаанан салайтараммытыттан оҕолорбутугар бу курдук сахалыы эйгэни тэрийиэхэйиҥ. Онто сотору кэминэн бу түннүк диэн каналга саҥа сериаллар тахсыахтара диэн билигин бу оҕо каналын бэлэмнээн таһаара сулууспа иһитиннэрэр. Ол курдук оттон дьэ саҥа мультиктери тылбаастына дьалар бэл диэтэр аныгы оҕо барта хөбүлээн көрөр Три кота диэн мультсериал эмиэ сотору кэминэн уонна Малышарики диэн сериаллар эмиэ бу ханаалбытыгар тахсыахтара. Оттос көтүн эһиги интернеппит мөлтөх тириэп буоллахытына олох санааҕытын түһэрмэҥ, Мамонт диэн каналга көстөххүтүнэ эһиги биллэн турар оҕолоргутугар эмиэ сахалыы тыллаах мультиктар бу манна көстөллөр. Оттон Мамонт диэн канал биһи кыайан булбаппыт диэн долгуйар буоллахытына төлөпүөҥҥүтүгэр эһиги НВК Саха диэн сыһыарыны хачайдаан ылыҥ, оччотугар кини бу сыһыарыныҥа эһиги НВК Саха, Якутия Хүлбэ түөт уонна Маман диэн каналбытын тэҥинэн быһа эпиирдэрин көрүөххүтүн сөп уонна биллэн турар биэрибит архивтара эмиэ бааллар. Оттон үгүс көрөөччүбүт сэҥээриитин ылбыт Саха сатаабата суох диэн биэрибит биһиэхэ кинигэ буолан тахсыбыта, ону барыттан бэккэ диэн билэҕит. Бу кинигэ аан бастакы таһаарыта олох итии бэрэски күдүк түргэнник түмүктэммитэ. Онтон бу иккистээн дьэ көрөөччүбүт көрдөһүүлэринэн кинимиэ таҕыста. Онон дьэ кытаатаҥҥыт бу кинигэни эһиги Саха национальнай көдөрөр иһитиннэрэр компания манныгы мэндиэмэнигэр 111 хоско итиэннэ Айар национальнай кинигэ кыһатыгар уонна Блеск бары маҕаһыыннарыттан атыылаһыаххытын сөп. 19 мастер-класстаах кинигэ күндү көрөөччүлэрбит ол курдук дьэ манна туох баара дии буохатына бу хас биирдии бу мастер-класс сурулла сылдьар, манна туох наадатын барытын сиһилии ыйаллар уонна оттон бу эмиэ QR-кодтаах, бу QR-кодунан киирдэххитинэ эһиги биллэн турар видео уроктарын көрүөххүт. Оттон бу манна хаартыскаларынан хас биирдии хардыыта сиһилии ыйылла сылдьар. Ол курдук эмиэ даҕаны били киһи хатаабат да киһи сатыыр гына үчүгүйдүк өйдөнөр гына оҥоһуллубут кинигэ буолан чахчыттан саха хатаабата хуох диэҥҥин киһиттэн астына дуоһуйа маны оҥороххо хэбанан күндү көрөөччүбүт эһиги бу сайыҥҥытын бэрт туһалаахтык атаарыххытын сөп. Манныттан 19 мастер-класс тухары араас 19 оҥоһуктар бааллар. Манныттан киһи дьиэтигэр астына дуоһуйа бу бэйэтин ньээки уйатын киэргэтиэн сөптөөх оҥоһуулара барыта бааллар. Онон дьэ хас биирдии бу оҥоһуу технологията, туох материал туттуллара бу манна барыта кини Саха сатаабата хуох диэн кинигэҕэ сиһилии ыйылла сылдьар. Бэл диэтэр бу сиэркилэ арааматыгар тиийэ манна эһиги оҥоруккутун сөп. Наһаа үчүгүйдүк бу барытын сиһилии ыйбыттар. Онон дьэ күндү көрөөччүбүт кытаатаҥҥыт Айар кинигэ кыһатыттан, Блеск бары маҕаһыыннарыттан уонна Саха национальнай көдөрө иһитиннэрэр компания манныгы мэндиэмэнин 111 хоһуттан эһиги сиһилии атыылаһыаххытын сөп. Онон дьэ кытаатаҥҥыт ылаарын диэн эһигини барыгытын ыҥырабын. Оттон манна биһиэхэ көрөөччүлэрбит эмиэ WhatsApp-ка хаартыска ыыталлар. Ол курдук манна үчүгэй көрдөрүөххэ. Манныттан Нам Хамаҕаттатыттан бу маннык хаартыска биһиэхэ кэлбит. Мин оҕуруодум Ылдьыыҥҥа бэлэх биэрдэ. Нам Хамаҕатыттан диэн бу курдук суруйар. Оттон биэ эмиэ курдук минньигэс отуну үгүс киһи сөбүлээн олордор, билигин номнуо буһан ситэн эрдэҕэ буолуо. Оттон биэ эмиийин сөпкө көрүү-истии туһунан уонна олордубут эбэтэр олордуон баҕарар дьоҥҥо анаан биология билимин хандьыдаата Константин Кривошапкин сүбэлиир. Үтүө сарсыарданан күндү телевизорынан көрөөччүлэр, Сахам сирин олохтоохторо, бүгүн мин эһиэхэ бу малина туһунан кэпсиэ. Бу саха сиригэр дьиикэй малина бар уонна оҕуруокка үүннэриллэр малинаны олордооччубут. Бу биһиэхэ бу оҕуруокка эбэтэр садовай малина диэн ааттанар. Так, бу малина үүнэригэр бу үчүгэйдик үүнэригэр бу шпалернай маннык туттарааһын баар буолар. Тоҕо диэтэр малина уга ынырык уһааччы, 2 метр тиийээччи, ол иһин сууллан хаалбатын наадатыттан бу маннык быанан эбэтэр боробулуоханан туттарар баҕайыта. Малина буора иҥэмтэлээх буолуохтаах, ол иһин күһүн аайы перегной кутуллар, уоҕурдуу кутуллар, оччоҕуна малина аһа өлгөмнүк үүнэр буолар. Уонна малинаны Бу саас хаар ууллаатын кэнниттэн саҥа үүнэн эрдэҕинэ уже уутун кутарын саҕалыахха наада. Тоҕо диэтэр малина ууга наһаа наадыйар. Сайын куйааска, өҥүрүк куйааска күҥҥэ даже иккитэ кутуохха сөп. Оччоҕуна эрэ малина элбэх аһын биэрэр, аһа уонна сочнай уонна минньигэс буолар. Ити курдук биһиги оҕуруокка бие эмиһин олордуу сүбэлэрин сиһилии билистибит, онон дьакытаатаҥҥыт эһиги бэйэҕит инник сүбэлэри туһанаҥҥыт, биллэн турар сайын аайы өттөн үтүөтүн барытын сомсоҥҥут бу күннэри этэҥҥэ бииргэ атаараргытыгар эһиэхэ ис сүрэхпиттэн баҕарабын. Оттон эппитим курдук биһи компаниябыт сонуннарын эһиги nvk-online.ru уонна телеграм-ханаалга ВКонтакте социальный ситимҥэ эһиги сиһилии билсиэххитин сөп. Ол курдук манна өттөн иһитиннэрэллэринэн арыылаах баһаарыгар дьиэлэрин былдьаппыттар саҥа дьиэ тутталарыгар көмө оҥоруохтара. Итиэннэ олорор дьиэлэрин сүтэрбиттэрин иһин АЛРОСА хампаанньа компенсациятын таһынан хас биирдии ыалга материальнай көмө оҥоруоҕа. Эбии муниципальнай тэриллии суотугар дьиэ кэргэн биирдии чилиэнигэр биир кэмнээх көмө ыытыахтара диэн манна эмиэ иһитиннэрии баар. Оттон биллэн турар бу курдук эмсэҕэлээбиттэргэ оттон билигин көмө оҥорорго үгүс элбэх үлэ ыытыллар. Оттон биллэрин курдук бу Кэбээйи уонна Дьааҥы улуустарыгар ууттан эмсэҕэлээбиттэргэ биһиэхэ оттон ханаалбытыгар телемарафон буолан ааспыта. Манна биирдиилээн дьон, тэрилтэлэр, общественнай түмсүүлэр көхтөөх кыттыыны ыланнар быһа эфир кэмигэр уу харчынан уонна туоһу суруктарынан уопсайа барыта 3 миллион 700 тыһыынчаттан тахса уу харчынан киирбитэ. Онон оттон бу акциябытыгар көхтөөх кыттыыны ылбыт көрөөччүбүт эһиэхэ ис сүрэхпититтэн махтанабыт. Уонна өрүү даҕаны саха дьоно бииргэ буолуоххайын, түмсүүлээх буолуоххайын, айыы киһитэ аһыныгас, күн киһитэ көмүскэс диэн мээнэҕэ этиллибэтэҕэ. Хотору кэминэн биһиэхэ хаччыны уурунуу туһунан сүбэ баар буолуоҕа, онно эһиги бэйэҕит ыытыылаах буоллаххытына ыытаарыҥ, билигин биһиги кылгас рекламаҕа тохтобулга барыахпыт, ол кэнтэ хайаан да көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ болуҥ. Саха телевизорыгар хассыардааҥы саҥа күн биэрии, биһиги үлэбитин салгыыбыт. Аҕыс 94, 279, 22, 62 диэн нөмергэ эһиги наһаа үчүгэй хаартыскаларгыт кэлэллэриттэн биһиги олуһун диэн үөрэбит. Ол курдук дьэ манна хаһаайкаларбыт ким тугу үүннэрбитинэн биһиэхэ үллэстэллэр. Онон хаартыскалаан көрүөххэ, ол курдук үтүө хассыарданан тыква быһан киирдим дииллэр. Бу манна тыквалар эмиэ хаартыскаҕа ыыппыттар. Ону билигин көрдөрүөххэ, бу тыква быһан киирдим диэбит. Уонна клубника хомуйан киирдим диэн наһааччыды биһи көрөөччүбүт үллэстэр. Ол үчүгэй бу көрөөччүбүт нам модутуттан Татьяна диэн биһи көрөөччүбүт бу курдук хаартыскаларын үллэстэр. Чахчы даҕаныттан бу хайын хаһаайкаларга өҥ дьыл буолбуту буолу диэн биһиги эрэнэбит дьиэ оҕуруот аһааттан олус үчүгэйдик өлгөмнүк үүммүт быһылаах, ону эһиги биллэн туратан үөрэ көтө биһиникитэр үллэстигиттэн биһимиэ астынабыт дуоһуйабыт. Оттон дьэ оҕуруоппутугар бүгүн тахсан элбэх ууну кутабыт дуу, эбэтэр кыратык арыы хынньанабыт дуу. Күн дьыл туругун билсэк. Саха сиринээҕи күнүн дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 27 градуска тиийэ сылыйыаҕа, илиниҥэр 28, соҕуруу 26, Бүлүү хүнүнэн 24, Өлөөн алын тардыытынан 22, арҕаа улуустарга 28, Халаман дьигир улуустарыгар 21, Дьааҥы улуустарыгар уонна хотугуларга бүгүн күнүс 12 градуска тиийэ сылыйыа. Дьокуускай куоракка салгын температурата билиҥҥи туругунан 19 градус, салгын баттааһына 749 миллиметргэ тэннэстэ. Күн устата куораппытыгар хотугулар хааттан сөкүүндэҕэ 3-8 метр түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Бүгүн күнүс салгын температурата 25, 27 градус куйаас. Ити курдук олус үчүгэй күн үүннэ, оттон бу күн барыгытыгар былааннаабыкыты барта ситиһэргитигэр эһиэхэ баҕарабын, онно кыайыылаах хотуулаах буоларгыты биллэн турар хассыардааҥы саҥа күн биэри эһиэхэ эрдэттэн сүбэ-ама биэрэн бу курдук күҥҥүтүн чочуйан ситиһиилээх буоларгытыгар күүс-көмө буолар. Күн ахсын Саха телевидениетыгар бииргэ буолуҥ, онуттан санатабын билигин бу кэмҥэ үлэҕитигэр тиэтэйэн биһиги дьиэлэриттэн тахсан уонна биһигиттэн арахсан эрэр көрөөччүлэргэ эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын, онуттан биһигиттэн олох тэйэн хаалбакка курдук биллэн тура санатабын. iOS даҕаны, Android даҕаны бу ситимнэргэ төлөпүөҥүтэр эһиги НВК Саха диэн сыһыарына хачайдаан ылыҥ, манна биһи компаниябыт информационный сулууспата бэлэмнээн таһаарар сонуннара уонна биһиги ханаалбытыгар тахсар биэриилэр эмиэ бааллар. Итиэннэ НВК Саха, Якутия, Хүрбэ Түөт уонна Маман диэн каналларбыт үс тэҥинэн быһа бииргэ көстөллөр. Оны эһи көһө-көһөҕүт, бу манна эһи көрүөххүтүн сөп. Оттон дьэ бу ассыарда өрөспүүбүлүкэ бу чаастаҕа тиһэх сонуннарын коллегам Татьяна Филиппова билиһиннэрэр. Бу чааска Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт, үтүө сарсыарданан. Федерация Сэбиэтэ үөрэх тэрилтэлэригэр куттал суох буолуутун хааччыйар ирдэбиллэр кэлим докумуоннарын оҥороору былаанныыр. Саҥа сүүрээн оскуолаларга, уһуйааннарга террору утары кытаанах бэрээдэк олохтонуутугар, харабыл үлэтэ күүһүрэригэр туһаайыллар. Федерация Сэбиэтин наукаҕа, үөрэххэ, культураҕа кэмитиэтин бэрэссэдээтэлэ Лилия Гумерова үөрэх тэрилтэлэригэр террору утары көмүскэллээх буолуу ирдэбилгэ эппиэттээбэт диэн этэн турар. Итиэннэ эбийиэктэргэ тимири көрдүүр прибор, сигнализация, суһал кнопка тиийбэтин ыйбыта. Куттала суох буолууну хааччыйыыга 4,2 миллиард кэриҥэ үп ирдэнэр. Оҕо аймахха Россия почтатын дьиэтигэр экскурсияны тэрийдилэр. Оҕолор тэрилтэ үлэтин ис өттүттэн билистилэр, суругу-бичиги, кэлбит малы-салы наардыыр сиргэ сырыттылар. Ону сэргэ үлэһиттэр оҕолорго аккырыыкканы киэргэтиигэ маастар-кылаас көрдөрдүлэр. Уонна бэйэ оҥорбут аккырыыккатын дойду хайа баҕар муннугар хайдах аадырыстаан ыытары кэпсээтилэр. Биһи почта дьааһыгын төрөөбүт күнүгэр оҕолорго экскурсия оҥордубут. Эдэр дьоҥҥо олус туһалаах. Бастакытын кинилэр профессиялары үөрэтэллэр. Ханнык почтаҕа үлэ баарын көрөллөр, хайдах почта кэлэрин, хайдах судургу буоларын үлэ игин билэллэр. Атырдьах ыйын иккис күнүгэр күөх береттээх десантниктар күннэрин бэлиэтээтилэр. Быйыл бэлиэ түгэн үгэс быһыытынан Орджоникидзе болуоссатыгар буолла. Манна салгын десантнигар араас сылларга сулууспалаабыттар, ыччат хамсааһына, уопсастыбаннай түмсүүлэр кыттыыны ыллылар. Ураты байыастары бочуоттаах грамотанан наҕараадалаатылар. Маннык урукку байыаннай үгэстэри сөргүтэр, биир сомоҕо буолар сыаллаах тэрээһин сыллата ыытыллар. В республике очень много достойных ребят, которые служили в десантных войсках. Есть те, кто уже поучаствовал и в Чеченской республике, Северо-Кавказском регионе, также на Украине. Воздушно-десантные войска күнэ 30 сыллаахха бастакы парашютный десант быраҕыллыбыта. Ол кэнниттэн десантный десантура төрөөбүт күнэ диэн ааҕаллар. Ол миэхэ буллаҕына ытык бырааһынньык, двойной бырааһынньык. Ол иһин мин ону чиэстиибин, үрдүтүк туттабын, киэн туттабын. Манан сонуну түмүктүүбүн, биһиги ханаалбытыттан арахсымаҥ, бииргэ буолуҥ. Коллегабар Татьянаҕа иһитиннэрииҥ иһин махтанабыт. Ити курдук биһиги компаниябыт информационнай сулууспата бэлэмнээн таһаара сонуннарын эһиги биһиги ханаалбытыгар итиэннэ nvk-онлайн.ру уонна як.ру диэн сайтарга сиһилии билсиэххитин сөп. Маны тэҥэ ВКонтакте уонна Телеграм социальнай ситимнэргэ биһиги сонуннарбыт эмиэ бааллар. Онон оттон өрөспүүбүлүкэбит даҕаны уонна дойдубут сүрүн сонуннарын манна эһиги сиһилии билсиэххитин сөп. Онтон биэрэбит саҕаныта эһиэхэ эрэннэрбитим курдук бүгүн сарсыарда биһиги харчыны уурунуу туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Маныаха бүгүн биһиги студиябытыгар сарсыарда ыалдьытты кэллэ Аргыс кредит кредиттиир потребительскай кооператив атыы салаатын халааччыта Клавдия Алексеева. Клавдия үтүө сарсыарданан. Аһаа, үтүө күннэн. Оттон Аргыс кредит бу компанияттан биһиэхэ үгүстүк кэлэн ыалдьыттыыр, онно биллэн турар саха дьоноттон бу харчыларын билэ этэргэ куттана-куттана буолбакка үөрэ-көтө илдьэн уурунар, үүннэрэр эрэллээх тэрилтэлэрэ буолла. Оттон дьэ билигин бу күннэргэ туох онуннаахыт? Би сүрүн солуммут диэн бэҕэһээҥҥиттэн биһиэхэ саҥа сбережение арыллыбыта урожайный диэн. Бу сахабыт сирин сайына кылгас, но билигин уже дьахталлар уже урожайдарын хомуйан эрэллэр, сир аһа өлгөмнүк үүнэн игин бары урожай хомуйаллар. Онон биһиэхэ урожайный диэн сбережениебит таҕыста. Общай срога киниэнэ 13 ыйдаах 390 күн. Аха, 10 тыһыынчаттан уурунуохтарын син, ставката 13 бырыһыан. Аха, хөп, үрдүк. Онно буллаҕына хаһан баҕар эбии уган биэриэхтэрин хөп. 10 тыһыынчаттан 5 миллионҥа диэри уурунуохтарын сөп. Аха, үстүү ый буола-буола капитализациялаах. Ол аата бырыһыаныгар бырыһыан ааҕыллан иһэр эмиэ. Ото чону мин бу урожайный дьэҥҥэ мин инник хайаан да биир угуохтаахпын да эбэтэр аҕыйах чопчу ыйдарга угуохпун сөп. Хаһан баҕарар. Холобура булаана бу сбережениебит биһиэнэ бу бэҕэһээҥҥиттэн хааланна 22 августка диэри действуйдуур. Бу бириэмэҕэ 22 августка диэри ким баҕарар кэлэн уурунуу арыйыан сөп. Ол арыйбыта кини ставката 13 ый действуйдуур. Бу арыйан баран кини 13 ый устата уурунуутун уурунар уонна 390 күнэ туолбутун кэнниттэн полностью 13 бырыһыаннаах. дохуоттааҕылар. Ото холманы холобурдаан көрдөххө, холобур баар арай өскөтө мин бачча хуман уктахпына, 13 тыйынан баччан алабын диэн. Онно буллаҕына туох ити капитализациялаах буолан бу чопчу баччаны ылабын диэн киһи кыайан эппэт. Бу киһи буллаҕына эбии уурунан истэҕин аайы эбии укпут сумматыгар эмиэ бырыһыан ааҕыллан иһэр. Онно эмиэ капитализация баран иһэр. Ол иһин киһи чопчу эппэт, но 13 бырыһыанын точно ылар. 13 бырыһыантан бу бэйэтин сумматыттан 13 бырыһыан эптэҕинэ ол алын үрдээһини оһолдьор булаллар. Докладе өттөн билигин биллэн турартан бу аан дойдуга балаһыанньа олус диэн араас маныхаттан биле бу балаһыанньа үөскүөн хаҥа хаҕаламмытыгар хадара көрөөт үгүс көрөөччүттэн хадара хаччы олох симэлиэнэрэр олох инник бүтүө диэн куттанар курдуктара. Төлүһэн ханнары ижжиэхтэрин да угуохтарын да бэрдите теллэх танныгар угуохтарын куттанар курдук буолбуттара. Онтон бэйэн хадах сыаналыгына хор бу үп эйгэ тигэр үлэлиир киһи. Мин бэйэм булана туохтан бу биһи дойдубутугар холобура биле үлэ бара турар. Аһыыбыт, таҥнабыт, маҕаһыыннарбыт үлэлииллэр. Туох ким даҕаны үлэтин сабан кэбиспэт. Саптаҕына да бээтигэр ночооттоох буолла дии. Ол иһин буллаҕына хин биир үлэ бара турар, үлэһиттэр бары үлэлииллэр, хамнастарын ылаллар, тэрилтэлэр бары үлэһиттэригэр ответственно хамнастарын төлөөн иһэллэр. Ким баҕарар уурунуутун бу холобура кыраттан да хаҕалыан сөп. Холобура 10 тыһынчаттан сбережение арыйан баран просто уурунан да кэбиһиэн сөп, эбэтэр мунньунуон даҕаны сөп. Клавдия манна биһиэхэ көрөөччү бит ыйталар кудук дорооболорун аргыс кредитка арай 10 тыһынчан уктахпына уонна ый аайы эбии укпакка хартахпына оннук 13 бырыһан үрдүүр дуо диэбиттэр. Бу ставката буллаҕына 13% годовых диэн хөп. Ол ата буллаҕына бу биир сыл иһигэр 12 иһигэр 10 тыһынчаны уктаххына тыһынча үс мөһөөҕө биллэр. Хөп. Онтон булана өссө кини общий срога 13 ыйдаах. Ол иһин тыһынча үс мөһөөхтөн элбэх булар. Ото вот оннон тиэти курдук өскөтүн эһиге күндүкүрээчпит. 10 тыһынчаны уктахатына бу 13 ыйынан уна эбии кинини туу даҕаны эбии хаччукпакка олох умнан бистахатына кини 11 тыһынча үс мөһөөхтөн өссө таққа болар. 11 тыһынча 4 мөһөөх курдук болар бу ди. Бу хола. Онну курдук болар. Чүт элбэх болар, тоҕо диэтэххэ үстүү ый буола буола капитализациялаах. Ол аата бу ааҕыл ыйын аайы ааҕыллыбыт бырыһыаныгар үс ый буола буола эмиэ бырыһыан ааҕыллан иһэр. Оннук гынар дии. Ол аата мен үс ыйынан чахасара маннык хоккубайдаах үрдээтэҕинэ өстөн тукабын кытта ааҕар дии. Онтукайгын кытта ааҕар. Дьэ хөп. Хата бэйэбин ми хаҥа өйдөөтүм. Дьонтон кытаатан диги дьэ хапатан аргыс кредит дьэ билигин үгүс көрөөччү бүгүн да бай диэхтэрин хөп. Хайдах ханна тиэн бисселер. Дьокуускайга буллаҕына биһи икки офистаахпыт. Аюнского 4 диэн Аюнского 4 Apple Diamond дьиэтигэр үһүс этээскэ барбыт. Иккис офиспыт Амосова 18. Ити Ленин болуоссатыгар эмиэ үһүс этээскэ. Маны таһынан биһиэхэ улуустарга эмиэ офистардаахпыт. Жиганскайга, Среднеколымскайга, Батаҕайга, Оленекка, Бүлүүгэ, Ньурбаҕа. Онуттан ханна табыгастааҕына төбүллэн биссиэхтэрин. Маны таһынан өссө онлайн эмиэ сбережение арыйахпытын син. Ону хайдах? Ону буллаҕына биһиэхэ два гиска аргыс кредиты булан бараннар, холобура көрөөччүлэр даҕаны Сахабыт сирин олохтоохторо ким баҕарар любой телефоҥҥа звоннааннар мин сбережение арыйахпын баҕарабын диэтэхтэринэ менеджердар онлайн арыйан биэриэхтэрэ. Сбережение арыйарга паспорт, СНИЛС уонна ИНН эрэ наада. Онтон арай өскөтүн бу оҕобор биле капитал быһыытынан арай уурун оҥорох барбаппын мен хобур оҕом аатыгар оҥорохпун хөптө ини хаччы уурунун. Бу сбережениены буллаҕына Сахабыт сирин олохтооҕо 16 сааһын туолбут киһи сбережение эрийэн сөп. 16-ларын туола илик оҕолорго төрөппүттэрэ бэйэлэрин ааттарыгар холобура төрөппүт аатыгар арыйан бараннар мунньан саҕалыахтарын сөп. Бу оҕо оскуоланы бүтэрэр диэри диэн. Оттон маны клиент эбиллиитэ хайдаҕай хобур бэҕэр билин кэтээн көрөгүтүгэр маны хадара эмиэ инник туттунар курдук буолан хааллар дуу эбэтэр били кэлбиттэр олох атахтара аҕала турар дуу? Кэлбиттэр атахтара аҕала турар. Саҥа күнү көрдүбүт диэннэр кэлэ тураллар. Наһаа үчүгэй. Чугутугутун чахчыттан биллэн турар хас биирдии киһи капиталын бэйэтэ оҥосторго болҕомтолоох буолуохтаах. Маныаха оттон билэтэргэлли тиллэх анныгар уктаһаппакка оттон хаччыны эмиэ үлэлэтиэххэ наада буоллаҕа. Оннук. Ота атын уурунал туһунан этэр буоллахха? Маны таһынан биһиэхэ булана уһун сроктаах сбережениялар бааллар. Ити холобура урожайный онюсейдаах диэн. Маны таһынан булана якутские бриллианты сбережения бар. Бу сбережение билигин ставката 12 бырыһаннаах сыллааҕыта. Уонна срога 2 сыл. Онтон булаҕана долгосрочный день сбережения бар 11 бырыһаннаах. Бу сбережение 3 сыллаах. Үс сыл устата холобура киһи уже былааннанар уонна дьиэ туттуутугар, массыынатылаһарыгар дуу, туох эрэ үчүгэй сыалыгар мунньунуон сөп. Улахан атыылаһыыга. Улахан атыылаһыы. Клавдия Бихин ситиһиэканы ыдьыттаабыккар эйиэхэ махтанабын. Ситиһиилээх күнү уонуттан биллэн турарыттан бу эһиэхэ эрэнэннэр үгүс бу Саха сирин олохтоохторо хаччылара ханыы турарыгар биһи баҕарабыт. Күндү көрөөччүбүт эһиэхэ санатабын, ол курдук эһиги Аргыс кредит тэрилтэни Дьокуускай куоракка Ойуунускай уулусса төрдүс нүмердээх дьиэтигэр үһүс мэндиэмэнигэр итиэннэ Аммосов уулусса уон аҕыс нүмердээх дьиэтин үһүс мэндиэмэнигэр сиһилии тиэҥит билсиэххитин сөп уонна төлөпүннээхтэр 32 52 00 онон дьокутаатаҥҥыт билсээриҥ. Отто биһи биэримитин салгыбыт ол курдук эдэр худуоһунньук Семен Нучеканов Таатта ыччата. Уруһуй колледжын, Арктикатааҕы культура уонна искусство үнүстүүтүн бүтэрэн билигин национальнай уус-уран түмэлигэр үлэлиир. Бу күннэргэ төрөөбүт түөлбэтигэр Ил эйэ диэн айар быыстапкатын туруорда. Кыра сылдьан оскуолаҕа наар уруһуйдуур этим. Туохха олороммун. Уроктарга хороҕортон кыыһырааччы мөҕүллэн хайа. Тон оҕолор тугу оҥорооччулар? Мин туох оҥорооччу? Карта, тыалары, тохтору, хайалары уруһуйдааччыбын. Туох баар лииһи барытын уруһуйдуур этэ. Бу уруһуйдьут буолар туга быһылаах талааннаах эбитэ буолатта көрөрдөөҕүттэ ол иһин оннук гынара буолуо. Мин ийэм былыр Василий диэн бырааттаах этэ. Уруһуйдьут худуоһунньук былыргы. Ол кинини ууһаабыт дии саныыбын. Тааттатааҕы оҕо искусствотын оскуолатыгар үөрэнэр сылларыгар Саргылана Константиновна кылааһыгар түбэһэр. Учууталын ыйыытынан анаан-минээн Чурапчы Хатылытыгар оҕо аймаҕа уруһуй кэрэ эйгэтигэр сирдээбит Иван Степанович Билюкиҥҥэ хастыы эмэ хонуктаах анал дьарыгы ааһар. Семен аны кыра эрдэҕиттэн особенно композицияҕа уонна өҥү көрөргө дьоҕурдааҕа биллэр этэ. Иллэҥ бириэмэтин наар кини ити айар үлэҕэ аныыр. Онно ити өҥү көрөрө, мин ити кини өҥү көрөрүн, колоритын наһаа сөбүлүүбүн. Уонна ити кини хартыыналара кырдьык киһи дууһатын наһаа сынньатар, хатара киһи үрэҕэр, хараҕар истинник киирэллэр. Кини уруһуйдара, хартыыналара бэйэтэ туора кэрэ кэпсээн курдуктар. Семен наһаа инникилээх, дьоҕурдаах диэн диэм этэ. Онно кини бу киэҥ эйгэҕэ тахсан хараҕарабын. Кини үлэлэрэ кырдьык уратылар. Семен портрет курдук уустук көрүҥү ордорор. Киһи майгытын, тугу саныы олорорун таба оҥоруу эмиэ туспа талаан диир. Дьону уруһуйдуурбун ыарахатар этим оттон. Ол иһин бу үөрэнээри игин диэбит курдук Ону портретка үчүгдүк хайыахха билиэххэ наада. Хайдах буоларын, тугун, игин. Киһини оҥорор мээнэ мээнэ ыллын да оҥорбоккун. Ол иһин барытын үөрэтэн баран досконально с натуры оҥорор быдан ордук. Нучкановтар айар куттаах ыаллар. Кэргэнэ Лиана эмиэ уруһуйдуурун сөбүлүүр. Бэйэтэ туспа суолу-ииһи тутуһар. Мин былаана ордук портреты ордоробун. Портрет уруйдуум. Оннуттан бу Сардаана эһэбиккилэри оҥорбутум. Онно выставкаҕа биир хартыынам бар бу. Ил эйэ диэн ааттаммыт эдэр худуоһунньук Семен Нучканов быыстапката чахчы да тапталынан сырдыгынан сыдьаайар, үтүөнү түстүүр хартыыналарынан толору. Ол хартыыната барыта да үчүгэй буолла. Барыта да үчүгэй. Уопсайынан дууһатын ууран туран олох настроениелаах туохтаах бэйэтэ тугу уруһуйдуур. Оттон уруһуй уруһуйдуурун туруккаттан билэбин. Бугатын ырааттаҕа дии. Так үөрэ турабын быыстапка тэрийбититтэн. Главное, оттон киһитэ бэйэтиттэн тутулуктаах. Киһи хаам киһи любой киһи уруһуйдуон сөп, но кини хайдах көрөрүттэн, хайдах оҥороруттан. Үөрэҕэ диэн буолтах. Холобура, үөрэммэккэ даҕаны киһи худуоһунньук буолуон сөп. Таатта искусство, култуура, духуобунас киинэ. Онон саҥа кэм худуоһунньуга ытык сир алгыһын ылынан, сайда, үүнэ турарыгар баҕарабыт. Вера Матвеева, Степан Тастыров, Саҥа күн, Таатта. Ытык көрөөччүбүтүгэр санатабыт, күн ахсын биһи ханаалбытыгар эһиги Азия оҕолоро норуоттар иккиэлэринээҕи сэттис спортивнай оонньууттан быһа эфирдэри көрөөрүҥ. Ол курдук бүгүн быһа эфир уон чаастан саҕаланыаҕа. Онон кытаатаҥҥыт биһи ханаалбытын кытары итиэннэ Якутия хүрбэтүөт уонна Мааман ханаалларга сиһилии көрүөххүтүн сөп. Биэрибитин салгыбыт ол курдук киһи өйүн сынньар кубик Рубик диэн оонньууну Энрио Рубик диэн венгр архитектора айбыт. Бу алта өттүнэн араас өгүнэн ыһылла сылдьар дьүһүннэри биир тэҥ гына хомуйарга бэлдэтэр күрэхтэһиилэр кытары ыытыллаллар. Сиһили Сардана Худагизова кэпсиир. Бу аан дойду үрдүнэн аатырбыт оонньуур үгүс киһи төбөтүн сынньыбыт буолуохтаах. Оонньуу сыала-соруга кубик бары эркинигэр тэҥ өҥнөрү хомуйуу буолар. Оттон Арылхан Алексеев оонньууру эргитэн урбатаан, сылбырҕатык тутан хабан 9 сөкүндэни кыайбатынан таһаарар. Бу оонньууру Эрнө Рубик диэн венгр скульптора, архитектора айан таһаарбыт. Головоломка биэһэн түөт алта араас өҥнөөх квадраттардаах куб буолар. Уон сааспар телевин тоһоппутум, ону олаана быраас кубик Рубиканы сөбүлээбитэ. Онтон ыла мен онтон интэриэһиргэммин дьарыктанабын. Рубик кубигынан үлүһүйэр киһини спидкубер диэн ааттыыллар. Аан дойду бары муннугар Рубик кубигын таһаарыыга араас күрэхтэр ыытыллаллар. Ол курдук Саха сиригэр маннык хабааннаах күрэхтэр тэриллибиттэрэ хас эмэ сыл буолла. Сылай күрэхтэги таһатыбыт. Дьоннор кыттыннара курдук спидкубин угаттын курдук биһи республикабытыгар. Отон хатанар курдук оҕолор баҕараллар, хомуйаллар, атылаһаллар диэхэ. Хас биирдии мал-сал көрүүнү-харайыыны эрэйэрин курдук, Артем кырачаан доҕорун кэмиттэн кэмигэр ыраастыы сылдьар үтүө үгэстээх. Үчүгэй баайтык ыраастаан баран барытын маны смазка кутаҕын. Смазка. Ол смазканы куттахына кини түргэнник эргиэр буолар. Биллэн турар, Рубик кубига тарбаҕа эрчийэн, киһи мэйиитигэр олус туһалаах. Рубик кубигын аан дойду үрдүнэн илиитигэр ылбатах киһи олох ахсааннааҕа буолуоттан тута маннык ылаат таһаарар уустуктардаах, онон спидкубердар ыйыйдаан, бэл диэтэр сылы сыллаан дьарыктанан, быраабыланы туһанан таһаарар буолаллар. Бүтэрэ оҕустун да? Онно бастаан крест хомуйуохха наада. Крест. Хобар мин бу өттүтүн талдым. Мантыкабын уһун хаус диэн өлөһөн бу өттүтүн талдым. Уоннык буолла. Кубикпыт төттөрү форматыгар кэллэ. Хас формула бар еччоҕуна? В общем, атын атын кубиктарга атын метод бар буде. Сүүстэн тахса курдук бар формула. Кубигы өҥнөрүн барар киннерге хомуйарга уҥа хаҥас, үөһэ аллара эргитэн, балай эмэ илиигэ мускуйа түһэрин ирдэнэр. Бу хамсаныылар сүһүөххэ уонна киһи саҥатыгар туһалаахтар. Ону тэҥэ оҕо биир сиргэ таба олорор дьоҕурун уонна сыалын ситиһэргэ дьулуһумтуо буоларын сайыннарар. Кубик Рубигынан оҕобут биһиэнэ үөрэнэр ырытарга, толкуйдуурга, онтон нөҥүө өйгө тутара сайдар. Араас ньыманан хомуллар, киһи мэйиитин үлэтигэр элбэх туһаны аҕалар кырачаан кубигы кыратыттан улахан киһитигэр тиийэ ким баҕарар хомуйар кыахтаах. Биэһэнчэ сыл анараа өттүгэр оҥоһуллубут Рубик кубига дьоҕус кыра кээмэйдээх бэйэтэ сүүнэ улахан суолталаах. Сардана Худагизова, Андрей Секретов, Харысхан Бурнашов, Саҥа күн, Дьокуускай. Оҥорор да буолаллар эбит, хомуйар да буолаллар эбит. Биһиэхэ WhatsApp нөмөбүтүгэр хаартыскалар эмиэ кэлэллэр, ол курдук күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн биһи көрөөччүбүт олус үчүгэйдик бу маннык бэйэтин үөрүүтүн үллэстэн ыытар. Биһигиттэн биллэн турар, бу курдук өлгөм үүнүүлээх хаһаайкаларбытыгар үүнүүгүт быйылгы оҕуруоккут наһаа үчүгэй бэстибиттэн биһиги үөрэбит уонна эҕэрдэлиибит. Биэрибитин салгыахха ол курдук Азия оҕолоро норуоттар иккилэринээҕи сэттэ спортивнай оонньууларга биллэн турар биһиги Сахабыт сириттэн 120 спортсмен спорт бары көрүҥэр кыттыылара сылдьаллар. Маны тэҥэттэн кинилэргитэри бу күннэргэ Владивосток куоракка волонтердар эмиэ үлэлииллэр. Онон бүгүн хасыда биһиэхэ волонтер Дьулусхан Павлов биһиги студиябытыгар быһа сибээскэ тахсыаҕа. Дьулусхан, үтүө сарына. Үтүө сарынан. Дьулусхантан Владивостокка билигин күн-дьыл хайдаҕай? Билигин күн-дьыл олуһун диэнтэн хииттээх, билигин туманнаран туран, бэрби курдук бу муора кытыыта буолан сиик тугардык барыһына. Отун жаха дүрели хамны хиджагати? Бу биһиги буоллаҕына Саха сириттэн бэһин бэс волонтер кэлэн көмөлөһө сылдьабыт. Ол курдук бу үрбэ биир функциональнай хайысхаҕа үлэлиибит. Ол эбэтэр хамаандалары көрсөбүт, хамаандалары кытта тэҥэ сылдьан атаарсабыт. Ол эбэтэр АТШ волонтердар диэннэр. Ол курдук культурная программа көмөлөһөбүт. Онно бу тэрээһин бэйэтэ буола турар объекттарыгар да, онно буоллаҕына судьуйаларга, дьону көрсүүгэ бартыгар кыттыылаах үлэ. Оттон бу биэһэн биэс буолан бардыгыт. Манна эрдэттэн хой биллэрбиттеринэн туох диэн сайаапка баар. Били үрүҥ көмүс волонтердары эмиэ үлэҕэ ыҥырабыт диэн. Биһигиттэн хахайырыттан барбыттара ду? Аха, биһи хахайырыттан буоллаҕына биир үрүҥ көмүс волонтердаахпыт. Эмиэ алдьархай үчүгэйдик үлэлии хамныы сылдьар. Бу тэрээһин буоларыгар буоллаҕына муус устар ыйыттан туоһарыллыбыта. Заявка хаалаабыттара уонна бу собеседование халаммыттара. Курдук собеседование ааһыннар бу биһин биэс оҕону таланнар бу Владивосток куоракка кэлэн көхтөөхтүк үлэлии сылдьабыт. Оттон туох эмит ыарахаттар бааллар эбит хобор тинник команданы көссүүгэйин хайамыт баҕар волонтер тылга да баҕар ыарырҕатара буолту хин араас дойдуттан кэлэр буоллахтара. Онтон бу уопсайынан эттэххинэ, бу тэрээһиҥҥэ бэйэтигэр тыһыынча волонтер үлэлии сылдьар. Ол курдук, онон буоллаҕына бу биһиэхэ хариттан кэлбит биэс биэс волонтердар буоллаҕына бары обучение ааспыт волонтердар буолаллар. Уонна бу биһиги Сахабыт сиригэр маннык масштабтаахтар, маннык тэрээһиннэр буолаллара быдан элбэх диэххэ сөп. Били онтукайбыт биллэр, тыахтан быһыы волонтердарбыт буоллаҕына омуктарын тылыгар да үчүгэйдэр, ойтаннык ыарахан түгэнэ суохтар, били опыттаах буоланнар, онтукайбыт биллэр көстөр. Ото уонна биллэн турар хайа баҕар күрэхтэһиини өттөн билэ этэргэ диэри бу хараххар тутан олорон, хараҕын далыгар тутан олорон көрөр олус интэриэһинэй буолааччы. Тэтэрээһин өттүн хайдах сыаналаатыгыны бэйэҥ холоруттан биһиги Дьокуускайбытыгар Азия оҕолоро диэн ыытыллан-ыытыллан кэлбит күрэхтэһии буоллаҕа дии. Антон бу Владивосток куоракка тэрээһин эмиэ адьакай үчүгэйдик интэриэһинэйдик ааһа турар диэххэ сөп. Ол курдук бу дьоннор кэлэннэр балейдыыллара да бу дьон кэлин интиэргиэрэ олуһун диэн үчүгэй. Бу топка Азия ньуургар була быйыл онтон 13 дойду кыттыылаһыттар, онтукайбыт эмиэ буоллаҕына биллэрэр. Онон түгэнэ бу волонтердарга эмиэ 13 араас дойдуттан эмиэ волонтердар бааллар. Онтукайбыт буолан били бэйэ-бэйэбитин кытта билсэн алтыһан олуһун диэн интэриэһинэй. Тэрээһин эмиэ үрдүк таһымнаахтык бара турар. Отугунна биллэн турар бу волонтердарга туора маннык үлэлэргэ хамнастарга туора бэлиэ им баар булааччы. Эйиэхэ туора бэлиэ биэрэллэр ду? Бу хоо волонтер сылдьар тута билэллэрин курдук. Аха, бу биһиги дьарбытыгар диэн манна холобурун биэдьик барыбытыгар булан биэдьиктаахпыт. Холобура бу манна буоллаҕына тохтоох, чиптаах, ол чибынан була холобура ханнык объекка кирэбин кирбэттин быһаараллар диэн курдуктан безопасность өттүнэн буолар. Уонна барыбытыгар маннык футболлардаахпыт, үрдүлээхпит, уонна стандардаахпыт. Биһиэннэр буоллаҕына биһиги дьүһүммүт буоллаҕына бу розовай кыһыл кыһыл дьүһүнү бу онно розовайдыы оҥорбуттар. Оннук буолан били дьон икки ардыгар сразу көстөн хара далыгар быраҕаллар дьүһүн. Отон инне гынан өттөн дьэ бу Азия оҕолоро түмүктэммитин кэнниттэн дьэ эһиги хаһан хахайры төннөр былааннааххытый дуо букатын Владивостокка хаалаҕыт? Бу буоллаҕына Азия ньылар ахсыс дьыалаҕа түмүктэниэхтээхтэр буолар. Ол курдук ахсыс дьыалаттан 11 дьыалаалы бу хахайрын бу хахайрын кэлбит оҕолор бу буоллаҕына туох атест буолар, ол эбэтэр буоллаҕына төттөрү дойдуга түмнэбит. Ото чөтөрүттэнэн бэйэҥ Дьулусхан астынныҥ Азия оҕолорун оонньууларын. Аха, олуһун диэн астынным. Онтон бу махталбытын тиэрдиэм бу топтугар республика буоллаҕына волонтердар кииннэригэр биитини үөрэтэн такайан ыыппытар. Онно бу республика чалыттар, онно да бу үөрэхпитигэр. Дьулусхан, бүгүн хасса да биһини кытары буолбуккар эйиэхэ махтанабын, онон эйигин иһирэйдээн бу саха сириттэн билигин сылдьар спортсменнарга, волонтердарга итии-истиҥ эҕэрдэбитин ыытабыт. Манан биһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриибитин күндү көрөөччүбүт. Түмүктүүбүт эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри баҕараммыт, көрсүөххэ диэри.